Hey! Na Sophie that for there, no? Na Sophie. Hey, Ifeoma, how you dey? Bad boy. Go there. Wetin dey happen for here? Hey, hey. Why you? Wonderful. My baby. My whole occasion dey here o. Sophie. Na so allow me pass for here, I no even make a move o. Landlord. Na so? Serious matter o. No budget. Uko, give me space, give me space. Mama, make pass una mop o. Papa, give me space now. Hey. Una no even sorry my condition. I say, una dey for here, una dey chop, una dey enjoy. Una landlady and landlord, but na fashion that. So na who dey share chop? Na me. Na wetin dey? I'll just bring anyone with this. No, no, no. Bring my master na garri and eru. You bring me red plantain and ndole. Una dey choose say una cook from chop for here. Anyone wey dey, I'll carry una. People wey dey share chop for occasion, they dey make the deputy Jesus. They say they don reach heaven come back. They say if you cook the chop for your house. See the free chop. See the ever like me. I say, I'm telling you. No, na so. Bad boy, we come up for occasion for back here. Papa God. They fry fish now with red oil. Wetin you dey talk? Huh? I say salt for ego. I think mama say mama don chop am. Me no can die. Leave mama, leave me ma be widow. Because salt for that ego fit give man sugar. Na who ask ego? Mama say. Hey. No, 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 no. Brother, tell me wash your hand. Yes. No, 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 leave am. I dey. I say church people be see as plantain clean. So oil dey shine. Oil dey make soap for ero. Where? Eh, eh. Eh, eh. We very sorry for this interruption. I beg una no cut the video. We wan tell una say we wan encourage una for use 1xBet because na the most reliable betting platform. And once you wan bet, we wan make una use our promo code CAPEES, C A P E E S, and you get 200% bonus at your initial deposit. Na all that. So right now you can enjoy the rest of your video. Proud of you. Thank you. Hey. Sorry. Well, na so occasion get for be. Give me spoon, no, Papa. Hey, hey. Na so Allah get for be. If man never ready for do Allah, make no do am. They need force them. They need force them. How you dey that today? Hey! All things are on point. You don taste the eru? No, I never taste am. Only you look for eye, you just say. All my life, I never ever taste the kind eru. Even my woman, like, no sweet, never ever cook kind eru. Ma try to. You never ever cook eru sweet so. You never ever cook eru sweet so, I tell you. No, it makes sense. It makes sense. Ah, boy. Maka, I don chop plenty. I go down, Papa. All right. Okay. So, so. Next. Who is the next person? Sophie, na next for wetin for dey? Ah, no, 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 they give blood. Na they give na Pa Mokete blood. Pa Mokete wey don sick for 2 years for inside house. Yes, they check people dem for inside there for give blood. Wait, let me say, Ma Evelyn, low budget, all that people they gather for yesterday for give Pa Mokete blood. So yeah, some people dem, their blood group no be correct way, you know. But the woman just say make they just give all man chop. So as you chop, you go give am. As you chop, you go give am own blood. So they gather the whole quarter na for give the man blood. Wait, wait, you mean say as me and Mama so don chop, so get for give blood? Yes, una get. They pay how much? No, na free, na free this. You dey ask na wetin so? So if dem for dey pay you, for take am. Make me Caro, I move my blood, I give Pa Mokete. For Pa Mokete, you good wetin? For wicked man. Move the thing on my face. Move on my face. If I be me nothing, why they chop the chop? I no for fit chop the chop. Chop dem for go push me. I no for chop am. What's that foot in? See. For the wicked thing. Person wey pikin their body dey enter e come back, so e dey hold knife so chook am so boof. Boss am. For nothing. That people their blood wey Pa Amoke take waka suck am for inside dream, suck am, the blood sucking demon. So e never correct you, you dey still find me people you can't give blood. So na the very man dey comot Boma. For that toilet. Na you comot Boma for back that toilet now. I don hear the talk. When you go for that toilet for 7 o'clock, na so Boma dey shake, dey shake inside toilet. Na he. Na everyone who can't give blood. For that you can't see where get am. As if e big so, if find which kind blood again. Man go big so, e still find blood. You don carry munga, put am for your plum, put am for your mango, put am for your pear, put munga for all thing wey concern you. Then the find boy wey can't give blood. Maybe Caro, I can't give blood for whose skin, which skin dey? We are running out of time. We dey run out of your own time. Na you wan people dem, eh? Your age mate dey for general hospital, dem dey work. You can't sit over here, dey wipe shit, you dey clean piss. We come out for the compound. Nonsense. Una use chop them and buy one so. Wonderful thing. Doc? Yes, you are back from the gym. Yes, I'm back. All that talk una talk so na for my papa. Yes, na about the blood. I just tell mama say even Bible talk say e fine for dey give blood. Yes. Yeah, e fine for be cheerful giver. Na so Bible talk. Give am so go give the blood. And the heavy chop. Caro copies don come.